Шупашкарти шкулсенче чӗрӗ уроксем ирттересси тахҫанах йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Халиччен ачасем хулари музейсене ҫитсе историе тӗпчетчӗҫ пулсан, хальхинче вара вӗсен ҫул ҫӳревӗ чылай вӑрӑмрах пулчӗ. Шупашкарти пӗрремӗш гимнази вӗренекенӗсем Сӑр чикки иртнӗ вырӑнсене ҫитсе курчӗҫ. Сӑмах май, ку экскурсие республикӑри ытти шкулсем те ирттерме пултараҫҫӗ. Вӗрентекенсене ку ӗҫре ятарлӑ ҫул ҫӳрев кӗнеки пулӑшӗ. Унпа Надежда Яковлева паллаштарать. Дина Белова ҫак палӑк умне пиччӗшне аса илсе килет. 40-мӗш ҫулта ҫара илнӗ ӑна. Ялта зоотехник пулса ӗҫленӗскер ферма тума ӗмӗтленнӗ. Ҫырӑвӗсенче те час-часах строительство мӗнле пыни пирки, колхоз мӗн чухлӗ тухӑҫ пуҫтарни ҫинчен ыйтса пӗлнӗ. Анчах урӑх тӑван яла килме пӳрмен ӑна. Ленинград облаҫӗнчи Выборг хули тӗлӗнчи хӗрӳ ҫапӑҫусене хутшӑннӑ вӑл. Дина Арсентьевна хӑй вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул вуннӑра пулнӑ. Сӑр чиккине чавма пуҫланине лайӑх астӑвать вӑл. Ӑна чавнине астатӑп. Эпир ачасем ун чухне заготзерно пулса аялта и варзавод. Варзаводра ӗҫлесе ман пӗр аки ӗнтӗ ӗҫлесе. Вӑл директорӑн варзавода пулсан та сок, варенье тӑватчӗҫ. Вот ун патне каяттӑмӑрччӗ. Ун патне кайсассӑн килнӗ чухне курса вӗт ӑна чавнине. Аслисене пурне те чикӗ чавма илсе кайнӑ. Вуннӑри Динӑн вара хуҫалӑх тытса пымалла пулнӑ. Ҫемье киличчен кӑмака хутса апат пӗҫермелле, выльӑх-чӗрлӗхе пӑхмалла, ҫырмаран шыв илсе килмелле. Унсӑр пуҫне вӗсем патӗнче Элӗк районӗнчен чикӗ чавма хутшӑннӑ ҫынсем те пурӑннӑ. Амӑшӗ ирхине пурне те вӗри апат ҫитерсе ярас тесе ҫӗрле тӑрса кӑмака хутнине аса илет. Каярахпа вара кӗҫӗнреххисене те ӗҫе илсе кайнӑ-мӗн. Дина хӗлле ҫул тасатма ҫӳренине аса илет. Калаҫӑва вӗҫленӗ май ачасене ӗҫрен хӑрамалла маррине палӑртать кинеми. Ӗҫлемелле, ӗҫлемелле. Ӗҫле, ӗҫле ҫук тесе каламан. Тумалла сирӗн ҫавна, тумалла. Калап вӗт-ха, нихӑҫан та пулман, не хочу, тумастӑп. Малалла ачасем Сӑр чикки иртнӗ вырӑна ҫитрӗҫ. Кунта историксемпе таврапӗлӳҫӗсен калавӗ тата та витӗмлӗрех. Сӑмах май, ҫул ҫӳрев кӗнекинче чикӗ хӑш вырӑнта иртнине, ӑҫта мӗн вырнаҫнине тата упранса юлнине кӑтартса панӑ. Ҫавӑнпа та учительсем чӗрӗ уроксене хӑйсем тӗллӗн ирттерме пултарӗҫ. Хӗрарӑмсен канашӗн председателӗ Наталья Николаева кӑҫал кунта шырав отрячӗсен фестивальне ирттерес шутлине пӗлтерчӗ. Вӗсем Сӑр чиккин пӗр пайне тӑвӗҫ. Ҫапла майпа тата та кӑтартуллӑрах вырӑн пулӗ. Малалла вара фестивале ытти регионти ҫамрӑксене те чӗнес шутлӑ. Унта историксем хутшӑнса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки каласа пама пултарӗҫ, патриотла юрӑсен конкурсне ирттерме пулӗ. Яракасси ялӗ те уҫӑ урок маршрутне кӗме тивӗҫ. Кунти мемориал комплексӗнче икӗ палӑк. Пӗрне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалласа лартнӑ, теприне 1995 ҫулта ҫӗкленӗ. Пирӗн колхозӑн председателӗ Аркадий Павлович Айдак шутланипеле тепӗр памятник тума шутланӑ. Вӑл тылри хӗрарӑмсем ячӗпе. Ҫак мемориальный комплексра ҫӗре яхӑн портрет вырнаҫтарнӑ вӑрҫӑра ӗҫленӗ хӗрарӑмсенчен. Вӗсенчен халь пӗр хӗрарӑм ҫеҫ пурӑнать, вӑл Роза Белова. Ҫапла майпа ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ кашни ҫын ятне упрама тӗллев тытнӑ ял ҫыннисем. Историпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем вара вӗсене пӗр ӑруран теприн патне ҫитереҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.